twisty is different in every bite. So much fun being with your friends. With Twisties, everybody wants to share. Twisties. Life is fun, life is fun. Life is fun with Twisties. Sa vo e va na siga me yaco yani na soqo levu ni yabaki. Fiji Showcase 2026. Ka kece o gadreva ena dua ga na vanua. Volivoli, kana ka marau, qai sega wale ga ni dua, e levu na vanua mo digidigi ka volivoli mai kina. Fiji Showcase 2026. Mai na ika 19 ki na ika 27 ni June. Ena Vodafone Arena e Suva. Na Botiboti ena Viti FM. Qai namaka mai na veitalanoa lase eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Na Botiboti ena Viti FM. E kamica qai kaci. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai ena vuku ni noda porokaramu qo ni na Botiboti ena bogi edaidai. Donumaki tale tu mai ena vuku ni dina ni lako curumi tu na draki soso ena noda vanua. Ia, ni mai donumaki keda tale tu vaqo na porokaramu qo ni na Botiboti ni oti tu mai na kena qaravi na itavi ena siga nikua. Na veivanua duidui eda qaravi itavi mai kina. Ia eda vakavinavinaka tiko ga ni rawa tiko vakavinaka na veitavi eda sa kacivi kina ena bogi edaidai, e. Vaka kina, vakabula tale tiko ga ni qori vei kemuni na sema toka mai ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua. Viliame Salusalo, ni bula vinaka, vaka kina vei Posiana Bainicakau, ni bula vinaka mai Davuilevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei Ana Seini Kataiwai, ni bula vinaka mai Vitogo, Vunatawa. Lautoko Ana, Remi, Seini, Nano, vaka kina vei Sonia, kei Vailete, kei Mela. Dou sa nanumi tu yani ena wase ni gauna vinaka qo. Epeli Koroi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na Koroi, Daviqele, Nabukelevu, Kadavu. Dou sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Kei vuqa na lewe ni vanua era taleitaka sara tiko na vuku ni italanoa. Mai talanoataki tale tu ga vei keda ena macawa sa oti. Me baleta tiko ga na iulubale e dau biu ena noda veitikotiko. Me baleta tale tu ga na ulubale e dau biu ena veivanua ni cakacaka. Ka vuqa sara vei keda eda dau vakayacora tu eso na vatulewa eda dau vakayacora. Ia, ni gauna me qai dau gauna tu meda sa dodonu meda sa dau mai cakacaka kina, eda qai dau vaulubale. Qo e dua na italanoa me baleta tiko ga e dua na turaga. Nona cakacaka toka ga o koya ni e dua na siga me sa mai qaravi itavi kina nona mai cakacaka. Tuvatuva sara tiko o koya, sa mani ratou veibuku me ratou sa gunu yaqona vakasigalevu. O koya na turaga qo me dau veiqaravi tale tu ga ena hotel ni saravanua. Ena gauna sa lai gunu yaqona tiko kina na turaga qo, e yali sara tu ga vua na vakanananu ni lai cakacaka. Sa lai gunugunu vinaka vua na yaqona, sa lai raica o koya, dodonu me tekivu o koya na 5, qai 4 na kaloko, dodonu me sa cakacakataki koya, me sa gole yani kina lai cakacaka. Kemudrau drau se dabe ga, sa ia tiko o koya, okay, veimama na 4, o yau qai taxi tu vanua ni cakacaka. Sa gauna sa lai veimama na 4 kina, sa vakila vakalailai o koya na nona bula ni sa vaka e duatani ni sa kaukauwa cake sara vua na mateni ni yaqona. Sa mani nona dabe toka ga ena vanua ni gunu yaqona ya, okay. O yau meu sa na biuta e dua na ulubale me rawa ni dua ga na cakacaka lailai se me vakamamadataki tu ga na cakacaka meu na qarava. Gauna sa yaco yani kina o koya vanua ni cakacaka, sa gole yani na turaga qo, me sa gole yani o koya me lai raici nona boso. Na itautaubale e biuta yani na turaga qo, qo e na itautaubale e karua ga ni qamita tiko e rua na daseni na niu, e. E rua na daseni na niu na nona sa taubale toka yani na turaga qo. Na vata kei na nona ulubale sa biu tale tu ga me baleta na nona ilakolako ena yakavi ya. Yaco ga yani o koya vei boso, sa vakaraitaka sara o koya vei boso, boso, o yau e dua na leqa levu sa tarai au tu mai na noqu lako tu mai qo. Sa na raica na noqu ilakolako, o sa na kila ni dua na leqa sa tiko. Sa mani taro sara na nodratou boso se cava na leqa e sa tiko. Sa mani tukuna sara na turaga qo, ena gauna sara ga qo, dua toka na bo e toka ena nona iyaya vakaturaga na turaga qo, e. Ia, sa mai bo tiko yani na maliwa ni sagana, sa mani kerekere kina o koya vua na boso ke rawa ni vakamamadataki ga na cakacaka me na qarava o koya ena bogi ni siga ya. Sa vakadonuya sara o boso. Ia na gauna me sa vakanadaku kina na turaga qo me sa tekivu yaqa yani vakamalua se me tekivu yaca yani vakamalua ki tuba. Sega ni vakasamataka o koya ni o nona tauvu e dabe tale tu ga ena loma ni valenivolavola ni nona boso. E viavia vakasalewa toka na nona tauvu ko dabe tiko i loma. Sa taro sara na nona tauvu ki vei nona boso ni sa rai ni o koya sa raici nona tau ni sa tekivu vakanadaku me sa gole. Sa taro sara yani o koya vei boso, boso, sega ni kila tiko o kaveni ni na neitou mate sara ga vakaturaga na bo e maliwa ni sagana. Rogoca tu mai o kaveni ni na vakamacala se na taro sa taroga o nona itau, koya taro tiko mai muri vei nona boso. Kivi lesu mai o kaveni, sa raica sara tu ga o koya ni sa duri tu yani o nona itau me sa golevi koya yani. Rau qai kidacala na lewe rua oqo. O kaveni sa laurai ga na kena o. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Oya na noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu Kaveni na iulubale e mai soli tu ena vanua ni cakacaka, dina ga ni tu tale tu ga o ira na wekada ka rawa tale ga ni wilika na noda vakanananu ena gauna eda gole yani kina ki lai cakacaka. Sa kila sa toka o Kaveni. Kevaka tovolea me se veivaecece toka ga e nona gole ya me gole ki tuba. E na boya ena lokini. Ece tale mada Kaveni, ece. Ia au a tomana tiko ga na noqu veinanumi ena bogi vinaka nikua, veinanumi tiko ga kina qori ki vei Tinai Mana Galeo mai Naitasiri, Naroko, dou bula vinaka. Amelia Vax, ni bula vinaka, vaka kina vei Luciana Koroi, nu bula vinaka, bula vinaka tau mai Naloloa, vaka kina vei Kitione Batiwale, isa dua macala ni sogo na vuli mataka. Gauna oqo se bera ni dua na veivakadeitaki mai vei iratou na tabacakacaka ni vuli me baleta na kena sogo tiko na veikoronivuli ena siga ni mataka. Avelina, Avelina, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai Waikete, kila vakava, dou bula vinaka. Jen Boletaki Bureta, ni bula vinaka mai Bureta. Dou sa nanumi tale tiko ga mai qori mai Ovalau ena bogi nidai. Sire Roko Tuitoga, ni bula vinaka. Tos Rawaka ni Vuga, ni bula vinaka sa, vinaka vakalevu na kena digitaki sara ga kaburaki qo na Viti FM. Jen Boletaki Bureta, dou bula vinaka mai Navuloa. Na vuvale na Boletaki Bureta ena bogi nikua. Vaka kina, au vakabula tale tu yani vei Akoila Yacadra, ni bula vinaka tau. O Temalesi Roko Lewasau, ni bula vinaka mai Vunisea, Tokaimalo mai Ra. Me nanumi ga yani kina qori vei Tubui Ruci, o tamai Ju, o Kuila, tamai Kini, o tinai Kini, veinanumi tiko ga mai vei tinai Keni. Ena bogi edaidai, vaka kina vei Ratu Semi, ni bula vinaka tale. Me nanumi ga yani kina qori vei koya na iliuliu o Pita kei Ravulolo, vakabibi ga vei Laitia Savu kei ratou na squad ni vuli lesoni vei Peni, Soni, nodratou iliuliu o Seta Narai. Dou sema tu mai ena bogi vinaka nikua. O Nada and Jimmy, ni bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori mai Qelema ena Saibitu, Wainibuka mai Tailevu, e. One river, one bus. Dou bula vinaka. Ruci Vere, ni bula vinaka, cola vinaka, cola vinaka naita. Vaka kina vei Ili Matanitobua, ni bula vinaka mai Nabukelevu mai Serua. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. E Salamasi, ni bula vinaka. Vaka kina vei Aben Rai Leqe. Dou bula vinaka, me nanumi vei ira na cauravou mai Beusevu Reds ena bogi vinaka nikua. Shelley Serena, ni sa dou bula vinaka, me nanumi tu yani kina qori Toga Nukualofa. Vakanuinui vinaka tale tu yani, malo Pito, ena bogi edaidai. Vaka kina ki vei tamai JJ Tuks, Cabe na Levu. Dou bula vinaka mai na Vunibau mai Namosi. Me nanumi yani kina qori na timi ni Saint Peter Namosi ena bogi nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, vakabula tale tu ga yani qori ki vei Setareki, Tui Cakau, Vakacereivalu, ni bula vinaka, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na vakayakavi tiko ga qori Renmark, South Australia. Tama Yabaki kei rau nona ilawalawa, e dou bula vinaka. Tamai Sera Cola vinaka, vaka kina vei Lagilagi Tuviani, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga ni Savusavu. Vaka kina vei Mogi Driver, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina vei kemudou na veitamani Ba. Vakatalega kina ratou na vuvale mai Vanua Levu, e. Ratu Semi, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina sere qori vei ratou na Tubutau Squad mai na Qere Youth Training Centre e Savusavu. Dou sema tu mai ena wasi ni gauna vinaka qo, e. Taura rawa, oqo na Viti FM, kamica qai kaji. There's a welcome smile just for you. Ia, vakacava ga na dau veinanumi, bula vinaka tau, me nanumi kina Akoila Yacadra, dou bula vinaka mai, nanumi kina na kai Vaturova, Wekatakata Vure. Sema tale tu ga mai ena bogi nidai. Sa na cava tale toka eke na noda parokaramu oqo ni Na Botiboti ena bogi vinaka nikua, sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni. Maroroi vinaka na bula ena draki suasua kei na draki batabata lako curumi tu ena noda vanua. Sa vakanuinui vinaka tu vei keda. Qai sema mai ena 10 na kaloko, e aua tu ni na noda botiboti. E qai sema mai kina Elisapeci Sau, ni bula vinaka tau. Sa loloma bibi tu yani. Cava tale toka.